Seubeuna jih tanyoe cita-cita dunia nyoe jeuet hana peue-peue, tapi beuiwoe keu akhirat. Ha? Meunyoe iwoe keu dunia nyoe, siat ka puai. Siat ka puai, hai bu gai saboh am tanyoe. Taduek siat biôh gai nyang mangat. Beuiwoe keu akhirat, meunyoe hana iwoe keu akhirat, nyan keuh tulul amal, angan-angan nyang hana manfaat. Seumbahyang pih beuna ubat-ubat dibacut, bèk seumbahyang pokok tu, beuna qabliyah zuhur, beuna qabliyah, beuna ba'diyah, ha? Beuna baca Quran bacut nyan, bumbu-bumbu nyan. Kan bèk mantong ka tuha tu, mantong pajoh bu, bu putéh tapi. Ha? Mantong bu putéh nyan ureueng seumbahyang wajéb tok nyan ureueng pajoh bu putéh nyan. Man hana soe khém, hana soe eu, sabab malaikat khém pih, ha. Dumnan ka tuha mantong bu putéh pajoh. Ha. Hana ék-ék glah. Hana ék-ék, hana ék-ék glah. Laén ka beuh ék mandum. Rumoh dari hana ka na rumoh, moto dari hana ka na moto. Pingan ka meugantoe padum goe ka i rumoh. Ka na nyang lagak-lagak, na lamari, macam-macam ka na, nyang kuneng ka inoe, pulom lé-lé geujak u haji. Ha? Pi bu geupasoe mantong bu putéh malée ateueh. Nyan inoe hana malée, singoh geumalée lé malaikat. Ban tapeuleumah hadiah bak Allah, igob meuh ijok hadiah singoh keu Allah. Padum thon udeb donya geutanyoe? 60. 60 lhèe rata-rata. Iron tuha that goe ka 70. Hai ka 70 na keu na. Toh hadiah bu putéh. Hai seumayang toh bu putéh. Hai duek noe nikmat lôn bi nyan keudroe ka toh cuco-cuco teuh. Nyan tarumpok peubuet keu lôn. Adak tanyoe ureueng chik cit. Nyan ureueng chik nyang hana tabi sapeue nyang ka aneuk nyan, tapi piat Allah bi cit. Ijak phon ijih ngon bajèe nyan, iwoe bajèe nyan cit lom. Hadiah keu geutanyoe bu putéh. Ha? Meudeh hana seunang teuh kan? Meunan cit. Uman sithon tajak meuranto ka jeuet lagèe nyan. Nyoe ka 60 thon tameuranto. Nyoe balasan jih mantong bu putéh. Ha? Mantong seumayang toh. Malée ateueh bulée. Igoe mé hadiah. Meuh peurmata dihadiah keu Allah, ya. Ibadat cukup top-top ibadat. Ha? Ini agak beupanah brok. Hai seumayang bak takbir ka teuingat keu seumayang. Nyan sampai ka saleuem mantong hana teuingat keu seumayang. Nyang ka beupanah ka brok. Ha? Gulée, gulée saboh ikat. Gulée saboh ikat. Bulan, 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 oh, ban woe bilang nyang mé hadiah keu raja. Allah kan raja di ateueh raja. Nyang singoh geutanyoe mandum. Nyang keu uroe nyan cit kalon, peue nyang ka neupeusiap. Dum na sapo ka phon bu mantong putéh, geutanyoe. Tanyong mandum, belum thon ka, 60 thon nak meuranto, nyan meuranto. Ha? Singoh woe, nyoe kon penghuni dunia, nyoe kon. Nyoe kon rumoh tanyoe. Ha? Dunia nyoe kon rumoh tanyoe. Nyoe rumoh nyoe, tanyoe nyoe teumpat meuranto. Hana trép lé ka tawoe. Ka woe gampông. Kai lé teuh. Kai tarek visa hai bilé, ya. Ha. Iwoe, mandum bèk woe gampông. Mah sidroe-droe lé lewat. Pajan troh giliran. Nyang keu watèe woe gampông, cit keunan singoh kota woe. Ya, jadi ureueng nyang tiga bekerja ini, ya. Ya, woe, putra kheun barang-barang berharga jipuwoe seunang lé ureueng chik keuh. Ha? Man ureueng nyang hék ka meuranto, sapeue tan geupuwoe. Bahkan nyang na geupuwoe keuburukan geupuwoe. Nyan benci ureueng chik teuh. Nyan ureueng chik nyang hana that lé geubi nikmat geutanyoe. Man Allah. Allah duna geubi nikmat geutanyoe nyan. Nyan saboh lagèe geutuntut bak geutanyoe. Nyoe watèe woe bak lôn ibadat. Beuna. Nyan amalan. Ka, laén hana nyan. Hana geujak puwoe nyoe jih nyan. Dan jak puwoe péng hase ibadat. Jadi, nyang keu nyang usahakan. Jadi, wala yutilul amal, fata'man nafsahu dzalika litukhayyila taulal amal. Dan jangan banyak program angan-angan ulôn takheun nyan na. Cita-cita jeuet beutinggi, tapi maka amanlah nafsu gata akan demikian supaya tidak terkhayal panyang that amal. Jadi, sebenarnya cita-cita dunia nyoe jeuet hana peue-peue, tapi beuiwoe keu akhirat. Ha? Meunyoe iwoe keu dunia nyoe, siat ka puai. Siat ka puai, hai bu gai saboh am teuh. Taduek siat biôh gai nyang mangat. Beuiwoe keu akhirat, meunyoe hana iwoe keu akhirat, nyan keuh taulul amal, angan-angan nyang hana manfaat. Jadi na iwoe keu akhirat, peue-peue nyang na sajan teuh tuboh lé. Tuboh nikmat geubi mulai mata sampai ujong gaki, nyan na iwoe keu akhirat nyan puai. Jadi nyan keuh nyan na. Meunyoe hana iwoe keu akhirat, nyan mandum dunia. Mandum jeuet keu dunia. Honda, moto, nyan dunia mandum meunyoe hana iwoe akhirat. Hantoi jak api moto geutanyoe seumeujim sikoe api. Bak kidée sambil parkir inan. Ha? Nah, nyan dunia keuh na. Meunan cit that jai ka bajée teuh saboh mari raya ka. Ha? Ka payah peugah mari laén. Ha, nyan na iwoe keu akhirat ata nyan, peue hana. Meunyoe hana, nyan mandum jeuet keu dunia. Jadi, ubena nyan dari ujong ôk, ujong gaki, pakaian, kendaraan, rumoh, nyan meunyoe na iwoe keu akhirat, ka pih keu dunia. Rasulullah pernah bak lewat bak saboh uroe meurumpok bangki binatang, kaméng, bangki kabrong. Tanyong bak sahabat, "Hai sahabat, peue nyang keu gata na tateupeue?" "Bangki, ya Rasulullah." "Keupeue deuh keu nyan nyang lôn tanyong, na tateupeue arti bangki nyan?" "Hana." "Nyang keu nyan donya, wah." Nyang keu nyan donya. Peue jeuet bangki nyan donya? Karena neupeugah, ureuëng nyang po bangki nyan meugalak geutanggeu. Walaupun donya nyan geupeugah, kan hana ureuëng po kaméng maté, kaméng ka maté geujak cok geupasoe lam kulkas na. Hana. Nyang keu nyan donya. Jadi donya nyoe nyang na lam regang geutanyoe nyan, meunyoe hana jeuet keu akhirat, persis lagée tasimpan bangke di rumoh tanyoe. Nyan perumpamaan. Ék damai ngon hana teuseurah. Nyang nyan. Jadi meunyoe peue mantong fasilitas, mata meunan cit nikmat nyang ka geubi lé Allah nyoe, meunyoe hana tapeurgunakan keu ibadat nyan bangke. Nah, maka hana peureulée ureuëng-ureuëng nyang tinggi deurajat nyan hana geutueng bangke nyan, meunyoe seandai jih hana membawa kepada kebaikan. Jadi, tanyoe kon tatulak harta nyang geubi, keuseunangan nyang geubi, hana peue, tapi alihkan. Nyang mita tasawuf meunan jih. Kon dari kaya beugasien di banjara. Bék cit ureuëng kaya hana gasien, hana geutheun apa. Hah, ureuëng gasien bék kaya that cit. Takot tuwoe beuntreu, nyang gasien ka keu gét gasien ju, nyang kaya ka keu gét kaya ju. Usaha-usaha, doa-doa ju sabe. Tapi peue nyang geucipta lé Allah, tanyoe nyan nyang gét. Ladôm tanyoe galak lagée gob. Mangat lagée galak lagée gob, susah ka ék treuk. Hah? Susah ka ék. Jadi nyang nyan. Maka jih geuyue treuk alihkan, alihkan nikmat nyang geubi lé Allah nyan bék jeuet keu donya, keu akhirat.